Aujourd'hui, nous parlons d'un acheteur, ou le texte d'aujourd'hui nous parle d'un acheteur de voiture, Lori Yaro. Lori Yaro, un acheteur de voiture. J'espère que vous avez apprêté vos calepins pour noter les mots qui sont que vous trouvez étranges ou que vous n'avez pas encore connus. C'est très important pour que nous puissions approfondir notre richesse ou nous puissions augmenter notre vocabulaire en kabyè. Alors, si vous êtes prêts, écoutons ensemble le texte du jour. Lori Yaro. Aka olokpo lidi se oke ya lori. Edalaka na kai dale. Ena lori narie pamaru yosi kepe die. Esinte mbu yosi lori de ne mayake. Aka wolo chondi pe. Pekedale ena pama tde. RT. Kpere kpere ni nwa no nwa. F. Sele. Pel no ite ho. Ese ene ebozo ise. Ni nwa no nwa. F. Ke ezema. Ele chosi ise. Ni nwa no bie. To lori yar dala leleng. E chobe erang lori do. Peta sa basile ele dala. Aka wolo kate no tom. Mbu yose. Taja, nyanele o. Ya, chozo, nlide una. Alafia. Manja manase, nyebete no lori na. Ee, membede na. Miliu ede, mbese mbede na mde. Fa. Manzam saw, mayakadene, manza akpa akpa mengbe. Nyelu solim. Aka wolo wili epatakada, elezemeno. Boyon mbu yose. Taja, munentezem. Ele hoi pesene igidina ise. Abalinya, ntire chineyo. Nam. Nzamse tindine mebede chineye. Ebedom, ni nwa biye mbede nyolorie. Muntezem biye fe ni nwa. Ahi ngsuziyole ni nwa biye mebede lorie. Pata kanyamana to waye. Kemelenkone pe nsi lori litie pa mambuyo. Na menge kemeleng ni. Ma sengsi ye bebede nabayo pa ma blitie biyo. Ta mulum. Tulonya mu me sendara sam. Ma ye tulon ntas nyumulum yo. Ke muk ma yang tomne nko mani tulo tobo. Wolo nyine nyeda avocat ne ke nyane ekat muyo de. Ee, ma nyine. Aka wolo taldriale ebo se bi yalo. Avocat tobo. Ele chosi ise paya na abaya mbo. Ebesena ise kpọrọkwu nwolo ngoi paya na mba pabwayo ne nkona. Piola ise kanuo. Tefe male lori tone ede avocat polu wiode. Parang aka wolo. Peketale edalale. Itisi paya na no toku. Ehune mbu yosi. Mane mende avocat na tedala. Ele tuhu dom. Eya sibenuwunga. Ne wiyo yele tom hone. Se aka wolo nyu da e rong chamye. Kobe takaya ke sengeyen kunyong. Enya bana ele pede yomi da. Mayo nyansa adenede ya adenede nyansa. Kaleo achato hodabalo. À présent, nous allons reprendre avec les explications à l'appui. Alors, soyons attentifs pour comprendre le sens de tous les mots possibles. Lori Yaro, acheteur de voiture ou l'acheteur de voiture. Aka wolo gbali dese oke eya lori. Aka wolo a pris l'argent. L'idée, c'est l'argent. L'idée, l'argent. Lori, la voiture. Aka wolo a pris l'argent pour aller acheter la voiture. Edalakada na kai dale. Lorsqu'il est arrivé sur un terrain, Kada, c'est un terrain. Kada, un terrain. C'est bon. Et dans l'oreille arrière, il a vu une voiture. Pamariose, on a écrit là-dessus, Kébédier, à vendre. Kébédier, à vendre. Et Sinte, Mboyose, il s'est arrêté en même temps et dit, l'oreille de Nehemiah, c'est la voiture là que je vais acheter. Akawolo Tchondre Kpè. Akawolo a observé ça kpè. C'est-à-dire, il a observé ça tout autour. Peut-être elle n'a pas mal de tête. À un temps, il voit, on a écrit en bas, RT Kpere. Ni noa, ne, non noa, F. Il a vu, on a écrit en bas, RT 00 55 F. C'est le belle noïde. Essaye. C'est le encore un peu. Belle, c'est une fille. Belle, une fille, une demoiselle. Belle noïde, une demoiselle passait. Essaye. Il a salué. Mais épouse et la demande. Ni noine, non noa, F. Que est-ce? Il la demande 55 F. Ça fait combien? Elle est que si c'est ni noine billet. Elle lui répond, ça fait 55 francs. Tolori yarda la lélin. Tolori yarda la lélin. Notre acheteur de voiture était content. Il est resté là attendre le propriétaire de la voiture. Dans ce passé, il est encore un peu, elle est là. Lui, il est arrivé. Akawolo kate tom. Akawolo l'a croisé avec des paroles. Mbuyose et lui dit, Taja, Yanelo. Il dit, Taja, bonjour. Ya, Chozo, Nlideuna. Lui, il répond, Ya, grand-père, tu vas bien? Grand, Chozo, c'est grand-père. Tu vois. Taja, c'est pour dire notre papa. Ou bien, bon, notre papa, si on peut le dire comme ça. C'est un nom quelconque. Taja. Ou bien patron. Donc le propriétaire lui salue. Chozo, Nlideuna. Il répond, à la fille, ça va. Manja mana se nyebete nloriena. J'aimerais savoir, c'est toi qui vends la voiture? Eh, oui. Membedena, c'est moi qui vends. Eh, oui. Membedena, c'est moi qui vends. Milouere, j'aime ça bien. Milouere, j'aime ça bien. Mbese mbedena mde, tu peux me le vendre? Fa, bien sûr. Fa, bien sûr. Ou bien, pas de souci. Manzam sao, mayakadene, manza gbagba mengbe. Manzam sao, je sais conduire. Mayakadene, manza gbagba mengbe. Je vais acheter ça et conduire moi-même partir. Ou bien conduire en même temps partir. Nyelou solim, selon ta volonté. Nyelou solim, selon ta volonté. Nyelou solim, selon ta volonté. Aka wilou, wili e patakada. Pataka, c'est le porte-monnaie. Et pataka, dans son porte-monnaie. Wili e patakada. Aka wilou a fouillé dans son porte-monnaie. Et les menous, menous là, c'est 100 francs. Menou, si on dit donne-moi menou, donne-moi 100 francs. Et les menous boyo, mboyo c'est, il a enlevé une pièce de 100 francs. Boyo là, c'est pièce. Il a enlevé une pièce de 100 francs et dit, Taja, mon intesme, que Taja, prends pour me donner la monnaie et donne-moi la monnaie. Voilà. Elle hoye besene. Et que tenez ici. Lui, il s'est fâché et lui dit, Abalenya, ndere tchena ye nam. Monsieur, si tu ne quittes pas ici, tu vas me voir. Abalenya, monsieur, vous voyez, quand vous voulez interpeller quelqu'un, monsieur, monsieur, il faut dire Abalenya, Abalenya. Non, monsieur, si tu ne quittes pas ici, tu vas me voir. Tu penses que c'est du galette que je vends ici? Tindine, c'est un nom, c'est un aliment que les Kabyè aiment beaucoup aussi. Je pense que c'est ça qu'on appelle en français galette. Oui. Donc, il demande, le propriétaire de voiture demande à Akawolo. Il pense que c'est Tindine qu'on vend ici. Il dit que il va payer ça et il donne 100 francs qu'on a qu'à lui donner la monnaie là. Eh ben, mais nous, nous bien L'acheteur réplique maintenant Akawolo. En quoi faisant? C'est 55 francs, tu vends ta voiture. Mon billet fait noir. Prends et donne-moi 45 francs. Ah, billet même laurier. Qui t'a dit que c'est 55 francs, je vends la voiture? Peut-être que nyamana triyoye. Ce n'est pas toi qui as écrit dessus. Peut-être que nyamana triyoye. Ce n'est pas toi qui as écrit là-dessus. Que melen connaît. Pays lori litier pas mambio. Un bête. On t'a dit que c'est le prix de la voiture, on a écrit comme ça. Ou bien le bête là. On t'a dit que c'est le prix de la voiture, on a écrit comme ça. Non, mais quand tu me vois, je suis bête. Ma Je ne connais pas que si on vend quelque chose, on met le prix dessus. Ta mouloum ne me vole pas. Tout le monde, bête là, disparaît devant moi ici. Bête là, disparaît devant moi rapidement. Rassam, rapidement. Tu veux dire quelque chose en mettant l'expression rapidement, tu dis Rassam. Par exemple, tu veux dire viens ici rapidement, on dira viens ici Rassam. Viens ici Rassam. Kochina Rassam. C'est moi tu appelles bête pour ajouter sur ton vol. Demain, je vais aller te convoquer et tu vas venir, je vais comprendre le sens de bête. Avocat, va chercher ton avocat. Et demain, vous me croisez chez le chef. Eh, oui, je vais le chercher. Akawolo talriale. Lorsque Akawolo est arrivé à la maison, Tria, c'est la maison. Lorsque Akawolo est arrivé à la maison, et boss Ebeyalo. Pialo là, c'est son fils. Ou bien Pialo, c'est fils. Ebeyalo, son fils. Et boss Ebeyalo, avocat Tobo, il demande à son fils, c'est quoi on appelle avocat? C'est là le fils lui dit que c'est les payas qu'on appelle comme ça, les fruits avocats. C'est ça on appelle avocat, avocat. On parle d'un avocat, le fils lui, il lui dit que c'est les fruits avocats qu'on appelle avocat. Puisque lui ne sait pas comment ils ont écrit leur avocat là. Lui il a entendu avocat. Et puis et il dit, Prends le panier, va cueillir les PA ou les avocats qui sont bien mûrs pour m'amener. Payana, c'est le pluriel de paya. Vous voyez, non, le fruit avocat. Donc, c'est ça qu'on appelle en kabyè paya. Au pluriel payana. C'est bon? Voilà. Payalola est canon. Et le fils aussi a exécuté comme il a entendu. Le lendemain, Lorito ne aide avocat pour lui parent akawolo. Le propriétaire de la voiture et son avocat sont allés chez le chef pour attendre Akawolo. Pgedale, à un temps, edalale. Il est arrivé ça. Il a fait descendre les fruits PA ou les fruits avocats dans le panier pour déposer et dit: Man mende avocat na tedala. Mes avocats et moi, nous sommes arrivés. Et les robots, venez, on va régler le problème maintenant, ou on va juger. Et ya c'est. Et ya, c'est les gens. Wunga, c'est moquerie. Moquerie. Et ya les gens se sont mis à rire. Vous voyez, les gens se sont mis à rire. Et ya c'est ne wiyo nye le tom hose. Aka wolo nyunda et ton jamien. Wiyo, c'est le chef. Oui, le chef a suspendu ou bien a laissé cette histoire de, ou a laissé de régler leurs problèmes. Il se dit que Akawolo n'est pas normal. Il a peut-être les troubles mentaux. Dans sa tête, ça ne va pas bien. Vous voyez? Kobe Takaya. Les amis qui ne connaissent pas ou ceux qui ne n'ont pas fréquenté leur souffrance. Faites l'effort et sortez de cet esclavage. Yomi, c'est l'esclavage. Vous voyez? Voilà. Auteur Athénée de Nyansa. Vous voyez? Voilà. Nous allons répondre quelques questions pour mieux comprendre notre texte. Vous voyez? La toute première question. L'hématome poyodo. L'hématome poyodo. On parle de qui et qui? L'hématome poyodo. On parle de qui et qui? Vous voyez? Ou soit de qui parle-t-on ici? Mais le qui là est au pluriel. Voilà. C'est pourquoi je dis de qui et qui. Donc, l'hématome poyodo. Oui. Selon le test, nous savons qu'on a parlé de qui et qui. Oui, ta réponse? Voilà. Poyodo, lori yaro, ne lori pete podom. Ou soit, poyodo, akawolo, ne lori pete podom. Nous savons que akawolo et akawolo est l'acheteur. Et il y a le propriétaire de la voiture qui est le vendeur. Vous voyez? Donc, on peut dire, on parle de l'acheteur de la voiture et du vendeur de la voiture. Vous voyez? Soit on parle de Akawolo et du propriétaire de la voiture ou du vendeur de la voiture. Voilà. Maintenant, d'ailleurs, Akawolo Wentovonumia FN. Selon vous, Akawolo a raison ou pas? Oui? Qu'est-ce que vous allez dire? Selon vous, il a raison ou pas? Dites-moi. Akawolo là. La réaction ou bien tout ce que Akawolo a fait là, il a raison ou pas? Oui, qu'est-ce que vous en pensez? Il est arrivé, il n'a même pas demandé le prix. Comme il a vu, c'est écrit. Ah, il a pris. Maintenant, on parle d'avocat. Il est allé, ah, comme son fils a fréquenté, il a demandé. Lui, il dit que c'est les fruits avocats qu'on appelle comme ça. Et il a exécuté aussi. Il a cueilli les avocats, les a amenés. Bon, dans tout ça là, il a raison ou pas? Bon, la réponse est personnelle là-bas. Hein. Moi, je ne sais pas si il a raison ou pas. Est-ce qu'il a demandé au propriétaire de la voiture à combien il vend sa voiture? Ah, ah. Vous voyez? Avec la troisième question que je viens de poser là, ça peut nous aider ou bien ça peut vous aider à trouver une réponse pour la deuxième question. On demande ici, est-ce que quand il est venu là, il a demandé d'après le prix de la voiture? Aïe, est bossé. Non, il n'a pas demandé. Il n'a pas demandé. Voilà. Maintenant, eh ben là-bas, pas tout tout là. Quatrième question, ça, hein. Eh ben là-bas, pas tout tout là. Pourquoi on l'insulte tout là? Pourquoi on l'insulte bête? Ah. Pourquoi on l'insulte bête? Mboubi yoyo. Mboubi yoyo, oui. On l'appelle Tulo parce que, oui, Mboubi yoyo. Termine la réponse. Mboubi yoyo eyali de ndeyo. Tetetale lori lidie. Mboubi yoyo eyali di ndeyo. Tetetale lori lidie. Parce que là, le prix qu'il a donné ou l'argent qu'il vient de donner, qu'il vient d'appeler, n'atteint pas le prix d'une voiture. Maintenant, la dernière question, pour bien comprendre ou pour bien conclure le test. Maintenant, d'ailleurs, ce que vous pouvez selon vous, aller à l'école, c'est bon? Selon vous, aller à l'école, c'est bon? En tout cas, là-bas, moi, je ne réponds pas. Je ne sais pas. Il faut répondre. Selon vous, là, si aller à l'école, c'est bon ou ce n'est pas bon, là, il faut dire ça. J'attends de voir vos réponses, là. Merci beaucoup. Je pense que le test a été clair. C'est vraiment compréhensible. Et les mots que vous trouvez nouveaux, prenez soin de les noter. Réécoutez la lecture, notez-les et avec l'explication, notez le sens de ces mots. Cela va enrichir notre vocabulaire. Voilà le but de cette série. Vous voyez un peu, voilà pourquoi on a initié cette série de lecture pour mieux apprendre le kabyè. Merci beaucoup et à la prochaine dans un autre